Bak watée ka han ék theun lé, na tibée reuôh mak meutuwah geupeugah, éh teuôt, éh teumét, na nyang óh dada, na nyang ngop ngon reuôh droe mak. Hana jilé ho laén reuôh nyan mi. Pakon ilé reuôh, kana treb that tadong lam seu-uem mak meutuwah, itibée reuôh. Nyang keu reuôh nyan kadang-kadang ngop droe keudroe teuh mi. Bak watée ka han ék theun lé meukheun-kheun, meukheun-kheun, meupeugah-peugah. Hai, ho tajak han ék lé tatheun nyoe. Pokok jih bék lé inong. Talakée bak nabi-nabi banmandum, bak ureuëng syik geutanyoe, talakée mandum bak nabi, beugeumohon syafaat, beugeupeudong mizan lé Allah Taala, ka seb haru-hara, han ék tatheun lé. Beulam nuraka ka keulam nuraka, pokok jih bék lé inong, nyan ban han ék theun mak. Jak bak Nabi Allah Adam mak meutuwah, Nabi Allah Adam peuleueh droe mak. Éh, teudan jeuet neupajoh boh khuldi jameun. Lheueh nyan jak Nabi Ibrahim, jak bak nabi-nabi sampoe bak Nabi Isa. Trok mandum-mandum peugah, dudoe, jak bak Muhammad. Trok bak Nabi geutanyoe mi. Lheueh peugah, han ék lé lam padang mahsyar, sujud Nabi geutanyoe Muhammad di hadapan Allah. Nyan kheueh teumasok syafaat uzma nyang geubantu tanyoe bék treb lé lam padang mahsyar. Seukira jih na bri hana neusujud neulakée bak Allah, dub na kheueh treb lam padang mahsyar. Nyan gohlom neuku meutuwah singoh teuk ék titi tamong lam nuraka, mantong adeueb lam padang mahsyar. Geusujud Nabi, geukheun lé Allah, "Muhammad, beudôh gata Muhammad bak sujud gata peulakée. Neupeudong mizan ya Allah. Hamba droeneuh, umat juga umat lôn, han ék jitheun lé lam padang mahsyar nyang ban seungsara." Geupeudong lah céng mak meutuwah nyang beubahgia. Nyoe mak meutuwah. Bahkan watée bangkét teungoh mak phon, nyang paleng phon geubangkét Nabi geutanyoe Muhammad. Watée geubangkét lé Allah Taala mak meutuwah, geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue uroe uroe nyoe Jibril?" "Muhammad, uroe nyoe uroe neuneuk pasoe lam syeuruga ureuëng ahli syeuruga, Muhammad. Neuneuk pasoe ahli nuraka lam nuraka, Muhammad. Uroe kiamat, Muhammad." Ban geupeugah lé Jibril, hai mak, uroe kiamat geukalon lam padang mahsyar nyang cukôp luwah. Meusidroe hana makhluk Allah. Nabi lam keuadaan seudeh. Geutanyong bak Jibril, "Jibril, meunyoe nyoe uroe kiamat uroe nyoe Jibril, ho umat lôn Jibril? Lôn kalon umat lôn meusidroe hana lam padang mahsyar, peu kheueh umat lôn ka gata pasoe lam nuraka Jahannam Jibril?" Subhanallah, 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 maha suci Allah nyang ka neupeuduek rasa cinta lam até Nabi keu geutanyoe luar biasa. Mi ayah, Khadijah istri paleng neucintai. Meudeh ka neutanyong, "Khadijah istri lôn ho, Jibril? Fatimah aneuëk lôn cintai ho, Jibril? Hasan Husein cucoe lôn dua nyang paleng lôn galak ho, Jibril? Lheueh nyan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sahabat lôn ho, Jibril?" Mi, hana geutanyong nyan mak, ayah. Nyang geutanyong, geutanyong umat geutanyong. "Umat lôn ho, Jibril? Umat lôn ho, Jibril?" Nyan ban cinta Nabi, hai mak ureuëng syik lôn keu geutanyoe umat. Nyan ban cinta Rasulullah. Hana geutanyong laén mak, tanyoe geutanyong, tanyoe, tanyoe geutanyong. "Umat lôn ho?" Adak meudeh mi ka geutanyong Khadijah. Nyang seukiban geubantu Khadijah, istri paleng neucintai Rasulullah, ubena harta geujok keu Rasulullah. Abéh harta Khadijah mak, kôb jai harta neuh mi, abéh geujok keu peujuangan Rasulullah. Hana geutanyong nyan. Fatimah aneuëk paleng geucintai juga hana geutanyong mi. Hasan Husein cukôp cinta keudua ureuëng nyan. Han geutanyong. Nyang geutanyong geutanyoe, "Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril?" Nyang ban cinta mi Rasulullah keu geutanyoe umat. Bahkan singoh até geupeudong timbangan, Nabi mak meutuwah neumeudoa, "Allahumma sallim, sallim." Ya Allah, neupeuseulamat umat lôn, bék meusireuk tapak rhot lam nuraka, ya Allah. Lheueh nyan mak meutuwah batée geutimang keubajikan keujahatan, geuhon keujahatan, geucok seureuban Nabi, ridak Nabi neupeuduek ateueh timbangan amal keujahatan. Iék keubajikan hana lé tamong nuraka mak. Nyan ban neubantu, nyan ban neucintai lé Rasulullah keu geutanyoe umat. Maka jih tanyoe uroe nyoe sibagai umat Muhammad beubeutôi-beutôi cinta keu Nabi. Balah kasih sayang dan cinta Rasul keu geutanyoe, tanyoe pih beucinta keu Rasulullah. Kiban tabukti cinta tanyoe keu Rasulullah? Nyang peurtama, ikuti syariat nyang geuba lé Rasulullah. Nyang keudua, bék beu-e-beu-e bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Kareuna mak peuleueh seulaweuet keu Nabi, seulaweuet keu Nabi, luar biasa hikmah mi. Jadi bak siuroe peugah saboh kisah mi bah. Hana treb that tapiôh malam nyoe mi. Kareuna keuadaan ujeuen. Mi pih ka leupie na ka bulut. Meunyoe bulut ngon ujeuen göt nyang bék, bulut ngon laén. Nah, kareuna keu lé ureuëng lagée ureuëng bulut, ureuëng pungo bék meunan. Bulut ngon ujeuen hana peue-peue. Leupie malam nyoe mak nyang ikhlas neubeudôh neujak keunoe mak, kok meuhayom nilai leupie malam nyoe mi. Nilai leupie keunong ujeuen malam nyoe cukôp meuhayom meunyoe neujak beutôi-beutôi neujak deungoe dakwah peurayeuk uroe lahé Nabi. Jak beuet mak. Ka cukôp meuhai nilai. Jadi bak siuroe Lôn jai lé dua nyoe. Alhamdulillah. Mangat ibu muda nyoe mi. Pulom ibu muda pri kok mangat. Lôn na geukheun lé gurée lôn geupeurunoe sikrek geukheun. Meunyoe pri geupeugah gambe mangat. Meunyoe bloe tumpo klat. Aléh biet hom tapi nyoe san. Rata eu i gampông nyang meunyoe tajieb kupi, taboh susu lam bacut, ibayeue lé gob, kok mangat teungku. Pulom tapajoh mi udeueng ibayeue lé gob, teutapi rukok tanyoe nyang muda-muda rukok gob, cukôp mangat teungku meutuah. Nyang bék tabloe keudroe teuh. Meunyoe tabloe keudroe teuh, alasan pakon hana kabloe meubungkôh, paru teungku ipeugah dokto. Meunyoe rukok droe bloe paru, meunyoe rukok gob abéh hana paru-paru inan. Hanjeuet kriet-kriet, bah, bék kriet-kriet tanyoe udeb nyoe. Karena ureuëng kriet geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Meutuléh bak pintoe syeuruga, "Anti haramon ala ghaniyil bakhil." Han geupeutamong syeuruga lé Allah ureuëng-ureuëng kaya kriet. Ladôm kriet na lhée macam kriet. Na kriet, kriet that, kriet that-that. Kriet keudroe geupajoh keu gob maté han geubi. Meunyoe kriet that keudroe han geupajoh keu gob han geubi. Nyang keulhée kriet that-that, atra gob keu gob gobnyan nyang beungéh. Ijok seudeukah lé gob keu sidroe ureuëng, hai, keu soe kajok seudeukah? Lôn jok seudeukah droeneuh gobnyan, hana moho kajok. Péng gob i gob, gobnyan nyang beungéh. Nyan kriet that-that. Meunyoe kheun ureuëng tuha, ék linot lam bak mé. Teutabeuet ngon pheuet, peukah patah pheuet-pheuet, barô teubiet ie linot. Nyan ban kriet. Kriet, juwit, panah, maté kriet, rijang wabah kiras. Bék kriet-kriet ni bah, hanjeuet kriet-kriet. Lam saboh hadih neupeugah lé Rasulullah, kiban neukheun, "La yajtami'ul imanu wal bukhlu fi qalbi mu'minin rajulin abada." Hai tem meusapat sagai-sagai iman ngon kriet lam até ureuëng mukmin. Até saboh mak nyan. Iduek dua boh iman ngon kriet hai tem meusapat. Kiban muphom, meunyoe ureuëng sempurna iman hana kriet lé bak ureuëng nyan. Meunyoe ureuëng mantong kriet, iman hana beureh lom. Bak atra keu atra tanyoe mak nyan, atra Allah. Ureuëng nyang tem peuhabéh hareuta uroe nyoe pasti tinggai, pasti laba, pasti le. Ureuëng nyang keubah hareuta pasti tinggai. Pasti habéh. Ureuëng nyang peuhabéh hareuta pasti tinggai. Ureuëng keubah hareuta pasti habéh. Contoh mak. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Woe bak Allah. Lheueh seumanoe peugah phan, seumayang, mé bak kubu. 1000 rupiah péng nyang peureunah tameuseudeukah i donya, geukeumbalikan lé Allah jeuet keu ngon mak meutuwah lam kubu. Kôb seunang taéh lam kubu ureuëng-ureuëng tem keubah hareuta. Geukeumbalikan lé Allah. Ureuëng-ureuëng nyang keubah hareuta pasti habéh. Pakon habéh? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ka. Na uroe 30 ayah, adakala uroe reutôh. Adakala thon. Hôi Teungku Imum, hôi Geuchik, hôi Gurée. Abu, Geuchik, nyoe pat hareuta geukeubah lé yah kamoe. Na mak nyoe pat na kamoe peuet, neubagi sa hareuta kamoe. Na agam cok 2 miliar nyang kaya, nyang inong cok 1 miliar. Nyang ladôm gét Teungku meutuwah item meuseudeukah, beu icok péng 1 miliar, ijak seudeukah lé 100 juta. Pak-pak meuseujid na keu ayah, kana ayah kadang-kadang tuwoe meuseudeukah jameun. Meunyoe hana agama hana mi, icok péng nyang meu'en chip, icok péng minong, icok péng meujudi. Harta takeubah habéh icok lé gob, tanyoe lam kubu sangak reudôk meusapu tan taba. Nyang keujeuet tanyoe nyang kaya-kaya watée geubri kaya lé Allah bék tuwoe mak meutuwah. Syukuri nikmat kaya bak geuyue ba lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Yahya bin Mu'ad Ar-Razi neunaseuhat keupada geutanyoe lhée boh naseuhat nyang paleng beurharga. Nyoe simak beugét ureuëng-ureuëng kaya. Na tom neujak bak ureuëng kaya meuninggai mi? Hai, na beda ureuëng kaya meuninggai ngon ureuëng gasien. Makna jih meunoe na, watée meuninggai ureuëng gasien, tapeulheueh seumanoe peugaphan lhée lapéh jak ba bak kubu tanom lheueh seumayang. Ureuëng kaya geuyue preh ilée. Pakon treb that? Teungku, ka lheueh seumanoe dumpeue seumayang. Man geuyue preh siat ilée, peue-peue, jak cok péng 2 miliar bak bank nak boh lam kubu. Nah. Hana deungoe. Saban gasien kaya keudeh talot lhée lapéh sagai. Maka jih teukaya bék tuwoe, syukuri nikmat Allah. Nyoe kaya lam gampông sithon sigoe lam puasa, meusikilo saka hai teumé gisa rasa lé ureuëng janda. Meusikilo saka hai teumé rasa lé aneuk yatim. Meusikilo saka hai teumé rasa lé ureuëng fakir miskin. Kaya, kaya. Moto mewah. Kaya lagée kaya Fir'aun, keunong laknatullah. Na neuteumé mak na ureuëng inoe di Lueng Bimba, nyang asai ka puasa, nyang kaya-kaya bloe ju saka meulimong boh sak, nam boh sak. Ureuëng inong janda 2 kilo, aneuk yatim 2 kilo, ureuëng fakir miskin 1 kilo sapo. Na mak, meunyoe na neupeugah, meunyoe hana neupeugah siat. Na umi. Neuseuôt klo nyoe. Hana. Ho, kaya-kaya keunong laknat bak Allah, ka meuseudeukah keu ureuëng gasien. Maté keumah keuh. Meuri nyang seungab-seungab kaya gasien. Kaya gasien. Kaya kriet. Meunan jih. Pakon tanyoe ureuëng kaya hana seunang gob dum kriet. Teungku meunan cit pakon teungku-teungku. Kadang-kadang ulama hana seunang masyarakat. Ulama kriet, ulama teungku kriet. Teungku geuék moto mewah, kaya kok le, fakir miskin, sabe meuseudeukah gobnyan. Teungku, nyoe pat seudeukah beu. Eh, teungku, hantom seudeukah. Bak lôn kon teungku nyan. Peuteungku, teungku droe. Abak teungku meunoe, teurimong seudeukah sagai. Hana preh, alhamdulillah, terima kasih, alhamdulillah, alhamdulillah, barakah, barakah. Sabab keu gobnyan, gobnyan tantom keu gob. Anjing meunan jih. Sabe tamong ngon teubiet. Hana sabe bubu bacut jeuet cit. Kai tamong ie ngon pipa 3 inci, beuna untuk peuteubiet pipa 2 inci. Na tamong péng meusijuta siuroe, beuna lam seudeukah meu-200 ataupun 100 ribée. Ka hana le that. Nyoe kon maté mai hai meuseudeukah. Bah beungéh keudeh ureuëng kaya. Kukheun sigoe teuk, maté mai hai tem seudeukah. Nyang meuri nyang kaya-kaya kriet ka roh ka keunong kée malam nyoe. Bah beukeunong keudeh keumah na. Lalu peulara harta, peulara keubah, keubah, keubah harta. Innalillah dan tungang ka sapu dan dapu lam kubu. Huh? Meuseudeukah beuleu nyak nangeu lam kubu. Harta takeubah donya cok lé gob, peurumoh gob, hai lakoe hai, aneuk gob, hai lakoe hai, wali gob, hai lakoe hai. Meudroe teupi gob kon atra droe atra Allah. Kriet-kriet. Maka jih neukheun lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang geutem keubah harta sigohlom harta keubah gobnyan. Kiban makna, sigohlom bangkrot nyang kaya, sigohlom maté nyang kaya. Nyan jok harta bak jalan agama Allah. Bantu masjid, bantu tempat majelis taklim, bantu tempat-tempat dayah pendidikan agama. Nyan berbahagia ureuëng nyan. Pakon? 1000 rupiah nyang ka tameuseudekah uroe nyoe geukeumbalikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian nyang keudua neupeugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, "Wa bana qabrahu qabla an yadkhulahu." Bahagia that ureuëng-ureuëng nyang teungoh geupeugöt kubu sigohlom geulôb lam kubu. Tah ureuëng peugöt kubu, ureuëng nyang peubuet keubajikan, meuseudeukah peugöt kubu, seumbahyang peugöt kubu, jak haji peugöt kubu, bantuan yatim peugöt kubu, berbaik-baik deungon jiran, tapeugét kubu, tapeubuet saboh buet nyang membahagiakan tanyoe tawoe bak Allah, nyan teungoh tapeugét kubu. Nyang keulhèe neupeugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, "Wa arda rabbahu qabla ayyalqahu bil mauti." "Wa arda rabbahu qabla ayyalqahu bil mauti." Berbahagialah ureuëng-ureuëng yang ridha Allah sebagai Tuhan sebelum berjumpa dengan Allah dengan sebab mati. Kiban makna ridha kepada Allah? Nyang geuyue lé Allah wajéb dan sunat tapeubuet, nyang geularang lé Allah haram dan makruh kita tinggalkan. Nyan makna, yaitu ridha kepada Allah sebagai Tuhan. Mak, kembali kepada dasar, yang bahwa apabila tanyoe cinta keu Rasulullah, yang pertama, syariat taikuti, yang kedua, bék beu-e-beu-e bak meuseulaweuet. Jadi bak saboh uroe, watée Abu Lhok Nibong tinggai bak ulôn tuan di Bireuen. Jak meuubat akhé-akhé, beliau geulôn tuwoe bak Allah, bak lôn tinggai di Bireuen, jak meuubat, nyang peuubat ureuëng laén, tinggai bak rumoh ulôn tuan bak dayah. Jadi meunoe mi, bak siuroe teuingat keu Abon Aziz, gurée nyan. Abon Aziz Samalanga, Abon Samalanga. Beudôh kamoe dari Bireuen u Ujong Blang jak bak kubu Abon. Abu nyang peuphon doa, lôn nyang kheun doa amin teurakhir. Teubiet inan tamong bak Abu Kuta. Trok bak Abu Kuta, tamong lam kamba Abu. Abu Kuta, Abu Luangen, Abu Lhok Nibong, duek ateueh kursi ureuëng nyang dua. Kamoe yub. Kheun lé Abu Lhok Nibong, "Allah yarham." Peue lôn kheun, peue lôn baca. Kheun lé Abu, zikir beu le, tahlil beu le, lakoe ho nan. Dok geukheun sigoe teuk lom lé Abu Lhok Nibong, peue lôn baca, peue lôn kheun. Geuseuôt Abu Kuta, seulaweuet beu le keu Rasulullah. Watée geukheun hai mak meutuwah seulaweuet beu le, geumeuseulaweuet ju neuk Abu, dan geumeuseulaweuet Abu Kuta dan kamoe beubandum. Nyoe ci sigoe, hai, tacok sempena. Ureuëng nyang meuseulaweuet, tanyoe pih tameuseulaweuet, tacok sempena. Mudah-mudahan sebagaimana ureuëng nyang geupeuteumpat bak teumpat jroh, beumeusaho tanyoe keunan tacok sempena ngon bersama-sama beliau. Ha, lôn peugah seulaweuet, geumeuseulaweuet. Nyoe tameuseulaweuet, droe-droe meuseulaweuet, beuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Meuseulaweuet that trek na mi, dudoe woe kamoe keudeh u Bireuen. Dua uroe lheueh keujadian nyan kamoe beurangkat keudeh u Julok, bak Abu Paya Pasi na pesta peurkawinan. Poh 8 beungoh kamoe ka trok, poh 6 lheueh suboh beurangkat. Sarapan pagi lah keudeh. Jadi woe ideh mak meutuwah trok simpang Keurukoh Bireuen. Sakét pruet Abu. Brat sakét teungku. Geukheun bak Umi Paki lôn, kiban lôn Umi. Kamoe peuet lam moto, supir, Abu ikeue, Umi likot Abu, lôn likot supir. Peuet kamoe saboh moto. Moto lôn. Jadi, treun peudong moto binéh kareuna Abu brat that sakét pruet, jak bloe saboh Fresh Care. Minyeuk angén jinoe kareuna mi, minyeuk angén nyang wangi nyan. Treun Umi, paih pintoe keu pleue geuboh bak pruet Abu. Hana mumpan mak, lagée biasa mantong sakét. Ék lam moto lôn beurangkat. Teuingat lôn, geupeugah lé Abu Kuta meuseulaweuet beu le keu Rasulullah. Lôn duek brat u teungoh, tong Abu lôn meuseulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ngon seulaweuet nyan Teungku meutuwah teunang Abu, hana sakét pruet sampoe trok keunoe Ujong Blang mak dari Keurukoh, karab sijeuem peurjalanan. Rupanya luar biasa hikmah seulaweuet. Lôn tanyong bak droeneuh, Na neumeuseulaweuet keu Nabi? Na 300 goe siuroe? Hana. Peubuet cit neumpép-pép keu gob di rumoh. Beuleu mi, peulom droe-droe nyang ka tuha mi, nyang ka hi-hi manyét teutaeu. Hai teuh hi manyét, igoe ibeudôh gét meunoe kadang-kadang ibeudôh. Nyan ibeudôh laju. Geutanyoe teubeudôh lagée uleue beudôh. Payah tacok can lé. Baru teudong teuma ka karab maté teuh. Beuleu meuseulaweuet keu Nabi. Bék beu-o mak. Ka takheun tanyoe nyang agai-agai meulasah lhée goe meuseulaweuet. Di rumoh kan jeuet sira teuduek-duek tapeuleue seulaweuet keu Nabi. Hana seulaweuet nyan, seulaweuet laén pih jeuet cit. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Mulai singoh mi beuh. Hai. Na peureulée syafaat Nabi. Beuleu mak neumeuseulaweuet leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Beuneuthée droeneuh inong. Kiban beuneuthée, masa jahiliyah ureueng inong hana yum meulimong, Teungku. Udeb-udeb itanom, karena ikira aéb lam keuluwarga ureueng inong. Jinoe tanyoe ureueng inong lheueh lahé Nabi geuangkat jadi rasul, geuangkat martabat ureueng inong, ureueng inong han geubi poh-poh, ureueng inong han geubi dot-dot. Meunyoe salah geupeugah beugét-gét, ureueng inong ureueng akai. Nyan dum geusayang Rasulullah. Tapi bak meuseulaweuet, tatanyong, na meuseulaweuet keu Nabi? No. Na 300 goe siuroe? Meusa-sa. Nyang paih tapeucapli babah. Lagée baroesa. Ai peugah ideh di Meulaboh, Ummi peurumoh teungku ka geuplek ie campli ateueh murit. Pane nyoe? Fitnah nyan mi. Ipeubrok teungku. Geuteumé di ipi rukok. Sabe ipi rukok jih. Geupingat kali geuteumé di. Dudoe Ummi teungoh geublender campli, geuneuk cambai. Campli. Geuneuk peugah samba goreng. Geupeugah, nyang ipi rukok, geucok campli, geupleue inoe beuh. Kayue peugah bak ma geuplek ie campli, lheueh peuviral. Hana mak fitnah. Untuk neupeubrok kamoe dayah, neupeubrok dayah, bék lé najok aneuëk bak dayah. Inoe mak geuboh beuh hai, bak babah bék teumeunak lé. Dak midon pih na neuboh campli aneuëk bak babah bék teumeunak kan? Nyan keujadian, bék droe tukang-tukang, biet sibrok that akai Umi nyan. Kon hana nyang peugah nyan. Ka lheueh klasifikasi nyan. Kon lagée nyan. Kita bék peugah-peugah that. Brok that dayah, brok that Umi dayah. Geuboh campli bak babah geuteumé meurukok. Wajar deungoe. Bék lé meurukok lé. Bak jinoe ka beurlaku HAM. Oi, HAM huköm kafé. HAM huköm kafé. Uni Eropa ipakanto di. Itanyoe aneuk miet umu 7 thon, tayue, beuet tayue seumayang, hanjeuet umu 10, geuyue poh, poh aja kan poh binasa. Jeuet poh aneuk miet, tapi poh aja peurunoe, kon untuk didik, kon untuk binasa. Jinoe ka hanjeuet lé ka peulanggar HAM. Aneuk miet bak beuet hanjeuet tapeudong lé. HAM. Aneuk miet bak beuet meunyoe salah batat hanjeuet tapoh lé, hanjeuet tacuci lé BO. HAM. Aneuk miet jak sikula, iba sabé, iba bakong, hanjeuet tham-tham, ijak teulat, imeucewek, hanjeuet tham-tham. HAM. Peue HAM? Hama keuh. Justru kareuna geuaja lé teungku geupoh geupeudong beurhasil aneuk geutanyoe. Sabab aneuk tanyoe kon klo prip klo klekson nyoe. Geuyue tunong barôh ijak. Geudidik lé teungku seucara meurupa, meunyak disiplin, meunyak jeuet keu ureueng. Meunyak jeuet keu ureueng, meunyak turi Allah, meunyak yo keu Allah, meunyak turi beurbakti keu ma keu yah. Kamai beungéh keu teungku. Peugah meulanggar HAM neulapor teungku bak polisi. Ilôn ideh Jomblang Teungku meutuah peugah lagée na aju. Bak dayah lôn tuan, meunyoe lôn salah, lôn peugah trok 30 goe. Lôn peugah sabe-sabe. Kah han ék lôn peugah lé, lôn poh. Pat lôn poh, bak paleuet nyoe. Ngon puréh rayeuk puréh lôn poh. Ka lôn peugah ka meukali-kali lôn peuingat. Lheueh lôn poh, lôn peugah bak ma ngon yah. Ka peugah bak ma bak yah, ka jak keunoe lôn poh kah. Hana ipeugah ku. Meunyoe ipeugah trok bak lôn, ma-ma reuncana kupoh. Pike geuh nyan mangat that seumeubeuet teungku. Hana mangat seumeubeuet teungku. Hei, aci peubeuet keudroe neuneuk mi ubeut-ubeut nyan. Lhée malam pansan. Alif daripada a, alif daripada i, alif daripada u, a, i, u, assalamu, jeuleubeh Tuhanku. Dua goe mak beuh, bukon ju. Alif daripada a, alif daripada i, alif daripada u, a, i, u, assalamu, jeuleubeh Tuhanku. Sadaqallahul azim. Kali mak. Hai, barô dua goe, bunoe dua goe peugah. Ayah beuet lé, mak tulek, bunoe kali dua goe. Geupoh, maté deh. Hai, tapeubeuet keudroe teungku. Bék neujak caci-caci, bék neujak peugah-peugah HAM nyan. Meunyoe peureulée bék geucukéh lé teungku, neupasoe lam keuleumbu, neupeubeuet keudroe, neuhai ma palis. Bék ôk teungku ka na carô teungku nak peubinasa ka peulanggar HAM, nak lapor. Neupeubeuet keudroe neu lam keuleumbu, ayeh, ayeh, ayeh lam keuleumbu bék kat lé meujeumok. Nyoe droe geuh hanjeuet bangai tulo, gob peubeuet bék ôk cok sikap, ipeurunoe aneuk meunyoe carông ka beungéh mai. Ilôn meunan mi deh ku ipeugah bak mai, hantom ipeugah, hantom putra na ipeugah lé aneuk, hana ipeugah sapeue. Meunyoe na ipeugah nyang trok-trok teungku meutuah na ureuëng nyang ka peusalah peuraturan lôn. Lôn jak woe geucok aneuk peuteubiet ju, hana kuundang aneuk droe keudroe. Ilôn teungku meutuah hana beungéh lôn keu wali murit, hantom lôn kheun gasa. Tapi meunyoe gobnyan sa gasa 1000, 2000 bak lôn na gasa. Hana kuat uroe aneuk droeneuh keudeh. Cok inoe pulang keunoe dum awak laén likot ipat. Gara-gara aneuk droeneuh pat éh awak laén tan. Nyoe teungku. Bék ka peusalah-salah teungku. Gampông nyoe na teungku. Na ma-ma nyang teunak teungku inoe teusalah. Nyan meunyoe na ma ayah nyang bék ôk geucok sikap teungku teunak teungku, peuet mazhab paléh ma ngon yah hai. Na neudeungoe teungku? Hukôm sigoe teuk meunyak deuh. Peuet mazhab paléh ma ngon yah hai. Meunyoe iteunak dan ipeukabeh teungku nyang peubeuet aneuk. Ji lé lom nyak mangat tameusu. Alhamdulillah, mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Kami. Ha, jadi, nyoe seulaweuet rayeuk that. Maka jih lé geutanyoe meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Nabi, syariat Nabi, ikot. Salah saboh syariat Nabi nyang paleng rayeuk. Meunyoe droeneuh beutôi cinta keu Nabi, meununtut ilmu. Nyoe syariat Nabi nyang paleng rayeuk. Pakon meununtut ilmu syariat Nabi nyang paleng rayeuk? Karena terhenti sah ibadah di atas ilmu. Geutanyoe taudeb lam syariat, tameuagama sabab ngon agama Islam nyang geuba lé Rasulullah. Alheuh nyan na keuwajiban-keuwajiban dalam syariat Islam. Salah satu keuwajiban sembahyang, salah satu keuwajiban puasa, salah satu keuwajiban haji, dan juga umrah dan zakat. Tapi yang paling besar keuwajiban menuntut ilmu. Karena tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Umi, sembahyang wajéb keu nyoe, Umi. Apabila sembahyang ka wajéb ateueh geutanyoe, takeubah dosa rayeuk. Puasa ka tamong buleuen Ramadhan, ka wajéb puasa, hana tapuasa, dosa rayeuk. Ka. Hana tajak u haji ka sép rukon syarat, dosa rayeuk. Tapi nyang paleng rayeuk di ateueh rayeuk nyan, meninggalkan menuntut ilmu. Bangai lam agama, Teungku. Allah hana taturi, ibadah hana tatu'oh, até meukurok parék, iri dengki, takjub, ria, takabur na lam até geutanyoe. Nyan mak meutuwah adalah suatu keuwajiban bagi geutanyoe meununtut ilmu. Mak, ayah lôn nyang lôn tuan muliakan. Bék na anggap remeh mak hana iéleumé. Bangai hana iéleumé dosa nyang paleng rayeuk dan sampai maté Allah hana seunang keu geutanyoe. Toh dali? Nabi neupeugah lam saboh hadis. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah sangat benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Kok carông masalah donya, Teungku? Ayah kaya, Teungku. Geujak jok sikula luwa nanggroe. Ayah ilée péng, nyan jih carông ulée. Trok u luwa nanggroe S1 icok idéh i luwa nanggroe, S2 i luwa nanggroe, S3 i luwa nanggroe, trok bak es krim i luwa nanggroe ipuwoe. Habéh éh bak jih mi. Nyoe mak, neusimak beugöt. Tapi deungon ijak sikula tok hana ileumèe agama, habéh éh ipuwoe teuh u Aceh. Ileumèe pertanian dikuasai, ilmu perikanan dikuasai, ilmu peternakan dikuasai, ilmu ekonomi, ilmu politik, ilmu kedokteran. Habéh jeuet di bandum. Pakèk kepala dinas jeuet takheun. Trok bak kepala dinas, éh nyang icok i luwa nanggroe lhèe boh. Kareuna keu Allah hana yo, maka lhèe boh éh nyang ipuwoe didéh di luwa nanggroe, ipraktek lhèe boh éh nyan. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh. Atra-atra na yatim pha. Nyan bèk neupiké kon, mak. Ureueng hana yo keu Allah, hai lôn peugah sikrek beuh. Meunyoe tanyoe hana yo keu Allah, Teungku, bèk la'an tingkat kecamatan, kabupaten, provinsi dan negara. I gampông jeuet keu keuchik, meunyoe hana ileumèe agama, hana yo keu Allah, habéh péng gampông. Habéh Teungku péng gampông. Peugöt proposal keu PKK 30 juta. Jok keu ibu PKK 15, 15 teuk keu ureueng teken. Nyang keu nyan buet Teungku, ikei meunyoe neupeugah kon kutem meusumpah malam nyoe. Meunyoe hana ileumèe agama Teungku, hana yo keu Allah, nyan kunci keberhasilan. Berhasil, untuk keberhasilan butuh perjuangan. Ingin berhasil untuk dunia, berjuang. Berhasil untuk akhirat, juga berjuang. Yang pertama, menuntut ilmu, meunyaksah ibadah geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, lôn tanyong bak droeneuh uroe nyoe. Bèk lé neuwoe mi biôh teuk, wah na trép lé, karab tawoe. Geutanyoe uroe nyoe, lumboi sa ka tapeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka tapeuduek bak lumboi sa. Ureueng jameun kon lagèe nyan. Ilôn teuingat that ayah lôn jameun, kon ureueng malém mi. Ureueng keureuja bak kantô camat. Bak saboh watèe, watèe SMP lôn beu-o jak beuet. Watèe lôn beu-o jak beuet, mak meutuwah peue geukheun lé ayah, "Faisal, ilôn neuk gata meunyoe han tatem jak beuet sikula bèk tajak." Rupa jih ureueng jameun Teungku agama utama keuh. Meunyoe han tatem jak beuet sikula han geubi jak. Agama peureulèe that. Geutanyoe uroe nyoe ka. Senin, Selasa, Rabu, Hamèh, Jumat, Sabtu, Minggu hana. Hai. Meunyoe ujeuen, lagèe bunoe ujeuen, beungoh singoh. Senin, Selasa, Rabu, Hamèh, aneuk miet. Neupakèk mantel na intat peue neukheun, "Nyak, bèk kajak ari sikula ujeuen." Kiban nyang beutôi, ci jaweueb jujur. Neupakèk mantel nyang intat di, bèk bulut, neupakèk payong, peue neukheun, "Bèk kajak ari nyak." Mandum ureueng kheun, "Bèk kajak ari nyak, ba beusoh di rumoh sikula ujeuen." Kiban, na intat peue han bijak, ci jaweueb jujur. Na intat, neupakèk mantel ka nyoe. Ha, boh ka. Malam ijak beuet, reudôk bèk ôk, kiban neukheun. Bèk kajak teuh nyak reudôk ka nyoe. Nyang keu nyan utak droe. Meunyoe sikula neupeupayong aneuk, neujak jok bak sikula. Neupakèk mantel nyang intat bak sikula. Beuet, reudôk bèk ôk, bèk kajak nyak reudôk. Nyang ban-ban ulèe ma ulèe yah demi keu agama keu aneuk. Bèk ôk reudôk hana intat lé. Nyan ban neurasa peunteng keu agama. Hana peue na hayeue that aneuk jak sikula manyang jeuet keu pancuri ujong. Abéh péng ma, abéh péng yah, ceumeucu ujong. Nyan neuanggab berhasil. Gagal, gagal, gagal. Péng mak meutuwah, tanoh blang ka lheueh neupeubloe dua boh. Neupeusikula aneuk ka trok luwa nanggroe. Jeuet keu keupala dinas ceumeucu, rugoe abéh péng mak. Leubeh péng 500 juta ka neupeusikula jih, hana leubeh. Péng nyang ka neupeuabéh nyan untuk bloe nuraka mangat lôb droe deungon aneuk neuh. 1000 rupiah, tapajoh péng hareuem mata gob geuseu, min aina, pat kacok ho kabah. Bèk neupiké uroe nyoe hana tanyong, uroe nyoe jeuet mak leupah glah deungon manusia. Ngon Allah han glah teuh. Dua droe malaikat, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin," Rakib Atid geucatat, peue tapeulaku uroe nyoe. Allah jeuet keu saksi, "Inna kunna alaikum syuhuda." Jaroe tanyoe peugah haba singoh, "Ya Allah, na lôn cok, Ikheun kaki, lôn na lôn jak. Ho taneuk lôb teuh. Nyoe peunteng mi. Bék droeneuh asai ka pleu péng aneuk ka kaya, ka hayeue, ka na pangkat. Na ceumeucu, meunyoe na aneuk jeuet keu pancuri, gagal didik aneuk. Gagal. Gagal didik aneuk mak meutuwah. Umi, boh ka lôn tanyong bak droeneuh, nyoe lôn boh bondeng saboh. Ka, beuh? Hai, ilôn na aneuk agam lôn. Aneuk agam lôn umu 25 ka. Ilewat rot lueng bimba, na kaméng teungoh ijak-jak. Ieu hana ureuëng, ibeureukah ju kaméng saboh ipasoe lam moto. Trok keudeh hai mak meutuwah ulée gli na sweeping razia, peuriksa. Bai eu kaméng lam moto. Idrop, ban idrop ipoh mak meutuwah salah jaweueb beukah muka-muka. Ka na icu kaméng. Telepon lôn. Ku Faisal, aneuk droeneuh ka icu kaméng pat ka ipoh bak beukah muka-muka. Watée trok beurita bak lôn, aneuk lôn icu kaméng, padahai kaméng 2 juta teungoh hana rayeuk kaméng. Peue lôn kheun mi? Alhamdulillah, peue innalillah. Musibah peue rahmat mi, aneuk jeuet keu pancuri? Musibah, boh ka. Saboh kaméng icu 2 juta teungoh musibah, innalillah takheun. Teuma paki aneuk droeneuh nyang keureuja bak kantô meureutoh juta ka ipajoh péng gob. Paki nyan. Kon pancuri nyan. Kon taeu nyan. Nyan nak banggakan, abéh péng-péng 200 juta, 300 juta, neujak jok sikula jih. Até ka rayeuk jeuet keu musoh Allah, até ka rayeuk jeuet keu musoh Nabi. Igob aneuk watée rayeuk jeuet keu ngon Allah, maknanya ureuëng nyang cinta Allah, ureuëng nyang sayang keu Allah, ureuëng sayang keu Nabi. Nyang taat kepada Allah, taat kepada Nabi. Trok aneuk droeneuh abéh péng-péng mai, abéh péng-péng yai, jeuet keu musoh Allah. Ureuëng ceumeucu musoh Allah teungku. Pancuri musoh Allah teungku. Bék nak bangga-banggakan aneuk ék Pajero ngon péng hareuem. Bék nak bangga-banggakan aneuk ék Alphard ngon péng hareuem. Siribée rupiah geulakée pertanggungjawaban oleh Allah. Min aina ila aina, ke mana engkau belanjakan, dari mana engkau dapatkan. Uroe nyoe jeuet. Pakék ju, ho galak kah, cu ju péng gob. Nyoe mi nyang peunteng uroe nyoe aneuk beuyo keu Allah. Maka jih kamoe bak saboh uroe mak meutuwah. Kamoe geuhôi lé Abu Tu, Allah yarham, mantong sehat jih. Hana sehat that mantong ék geuduek sigoe-goe geuéh. Geujak han ék jak lé watée nyan. Geuhôi kamoe geupeusapat bak rumoh nyan. Peue neukheun? Nyoe gata-gata nyang ka jeuet keu dewan guru ka seumeubeuet, woe peuduek mak peuduek ayah. Kamoe pike peue teuma geujak peuduek mak geujak peuduek ayah nyoe. Geuyue peuduek mak, geuyue peuduek ayah, geuyue peugah bak mak bak ayah, "Ayah, mak, teurimong geunaséh mak, nyang ka neujak peuduek lôn bak teumpat turi Allah, nyang neujak intat lôn bak teumpat lôn tuoh ibadah, hingga lôn uroe nyoe ka yö keu Allah, ka lôn tuoh ibadah. Teurimong geunaséh that ayah, ateueh keubajikan droeneuh hai mak hai." Nyan ban teungku. Geuyue lakée teurimong geunaséh bak kamoe aneuk keupada mak dan yah nyang ka geubuka pintoe até lé Allah. Han seunang geuh meunyoe gohlom geujak intat aneuk bak teumpat turi Allah. Han seunang geuh meunyoe gohlom geujak intat aneuk bak teumpat tuoh ibadah, yaitu bak dayah, bak pesantren. Itanyoe kon uroe nyoe, asai ka na sikula ka abéh, beuet meutapeureumeun han. Keu jeuet aneuk jeuet keu beulaga uroe nyoe. Jeuet lahé beugal, lahé pancuri, lahé wam judi, gara-gara ma ngon yah hana geupeureumeun aneuk nyan uroe nyoe. Mi meutuwah, kon hanjeuet jak sikula mi. Lôn na lôn kheun saboh syair dari jameun keu jameun mak. Hana panyang syair jih. Bubulele eungkot beucut-cut, donya beuna akhirat tatuntut, donya beuna akhirat tatuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuk bak beuet. Nyang peue kon beudôh-beudôh, ya Allah. Apa jak? Kai klik sinyak. Na nyang ilom nyoe cuti ju. Na lom nyan, hana peue mi bidin meunyoe memang kai klik sinyak. Soe nyang na sinyak, cuti ju. Hana lé. Ha. Kon meunoe pih, meunyoe sikira-kira jih hana iklik aneuk miet, na trok SMS, ipeugét lé lakoe teuh, cayang ipeugét. Nyan ka jiwoe. Hana mi, meunoe makna jih mi. Ilôn meunyoe beutôi halangan neuwoe hana peue-peue, hana beungéh lôn. Tapi meunyoe neuwoe hana peue alasan, beuôt teuk karab tabaca doa, lôn tajiôh lôn jak ipat. Lôn jamé, gohlom woe jamé ka neuwoe droe, na adab ureuëng lueng bimbang jamé. Peue adab beuôt. Mak beuh beuôt teuk, insya Allah, hana panyang lé. Alhamdulillah. Kah? Oh na ka tanyoe mi? Bu beuleuleung kong cucut. Yak jok aneuk bak sikula, bèk jipeungeut lé gob. Yak jok aneuk bak beuet, bèk jipeungeut gob. Nyoe peunteng mi. Yak jok aneuk bak sikula, bèk peungeut lé gob. Yak jok bak beuet, bèk peungeut gob. Meunyoe aneuk tok neujok sikula, lagèe lôn peugah bunoe mak profesor doktor, sawit seukut sampôh. Meunyoe hana ileumèe agama, hana yo keu Allah. Peugadôh, peungeut gob. Ma meunan sit tanyoe aneuk hana tajok sikula, meubiôk langsong bak beuet. Malém hai peungeut gob, tapi sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Sikula beuna, beuet beuna. Nyoe mi, nyoe tanyoe kon sikula tok mak, sikula ileumèe sikula 'oh maté ka abéh. Ileumèe agama sampoe maté, donya sampoe maté, sampoe meurumpok ngon Allah, pakèk. Ileumèe donya hana, innalillah ka abéh. Nyoe mak beumuphom. Keu tanyoe berhasil kon le péng, berhasil kon kaya, tapi berhasil, "May yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Ureuëng-ureuëng nyang geubri muphom lé Allah Taala lam agama, nyoe ureuëng nyang berhasil teungku. Maka jijak beuet. Jak beuet. Karena pakon? Allah Taala sampoe maté geubeunci tanyoe. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah. Allah sangat benci kepada orang-orang yang bodoh dengan ilmu agama. Walau bodoh dengan ilmu agama, pandai dengan ilmu dunia, bodoh ilmu agama. Jak sikula luwa nanggroe carông, ileumèe agama hana. Mi, lôn tanyong bak droen, nyoe teuh ureuëng carông, teuh ureuëng bangai. Nyoe lôn beudôh, lôn beudôh nyoe ka abéh. Cingin keunoe ateueh lôn mi. Imum gampông, keuchik gampông blah noe pat. Cingin keunoe nyoe peurapa peutuléh. Lôn neuk peuleumah bak droen, teuh ureuëng carông, teuh ureuëng bangai. 5000 tabloe ie, 5000 tatuléh. Ka. Alheuh nyan 10000 tabloe bu saboh bungkôh, tapeugah bak catatan 10000 lagèe tabloe. Nyan carông peue bangai? Yeh. Geubloe bu 10, geutuléh 10, carông peue bangai? Soe teuh bangai? Nyang teuh bajèe mirah. Nyan nyang na HP ci keubah, nyoe lôn treun cok lôn phok HP nyan. Tuwoe lôn peugah bunoe, nyan bibina aneuk manyak neungieng mi, HP sapo-sapo. Nyan nyang gohlom-gohlom neubloe-neubloe nyan bagaih tamong syeuruga, bah. Nyang gohlom neubloe-neubloe sapo-sapo. Keubah-keubah HP, bèk mé HP lé. Retak-retak nyan neubloe HP sapo-sapo, mak meutuwah hanco aneuk manyak. Karena lam HP nyan na pornografi, na porno aksi, na mak dumpu na lam HP nyan. Kub ngeuri HP mak meutuwah. Ilôn aneuk ka tamong SMP glah sa, yue bloe HP klik, entak ngon singoh lôn bloe HP. Teuma keucuali ka rayeuk teulaén. Tanyoe kon binoe bru lé aneuk manyak padub sép bak ma ka HP sapo-sapo. Peugah ata aneuk hanjeuet lé beuet, ma ngon yah tukang peureulèe ulèe aneuk. Kon gob. Buka. Bloe 10000, tuléh 10 bak bon, lagèe bloe. Nyan carông peue bangai? Carông. Bloe 5000, tuléh 10, carông peue bangai? Bangai. Boh ka. Ureuëng nyang jeuet keu teungku rumoh agama mak meutuwah, 5000 geubloe, geupeugöt teutak limong. Hana sulet. Di ureuëng nyang jak-jak sikula luwa nanggroe, habéh péng ma péng yah, hai 10000 tuléh 20. 7000 ibloe puléh 14. Carông peue bangai? Nyang keu nyan aneuk droeneuh jak sikula luwa nanggroe tu. Kok paléh-paléh ureuëng jak sikula mi nyang hana ileumèe agama, kulang sigoe teuk. Kok paléh-paléh nyang jak tok sikula hana ileumèe agama, hana yo keu Allah. 10000 habéh péng, ituléh bak bon 20. Ka jeulaih. Keu jeuet beubagaih neuk jeuet sikula, bèk neuk jeuet bak beuet, hana masa depan. Neupiké droe masa depan, pangkat, jabatan, harta, kekuasaan, kon nyan masa depan, hai bangai hai. Uruek masa depan, U R U K, uruek nyan masa depan. Nyang laén harta, pangkat, ka tinggai, masa beulakang. Masa depan, nyan, uruek. Uruek. Keunan talok bandum, keunan talok bandum. Maka jih bèk na bangga-bangga that sikula, keucuali ka lheueh neujok didikan agama, jak sikula kayok keu Allah, itu hana masalah. Nyoe tok na andalkan sikula. Ubena péng hana meuho, Teungku meutuah. Ubena péng hana meuho. Mutang keunoe, mutang keudeh, péng hana meuho. Ai, péng, Teungku meutuah, hana aki, peue pasai hana gadôh, meunyoe hana tapeugadôh geutanyoe. Keu jeuet peureulèe that ileumèe agama, mak. Ilmu tauhid, meunyak taturi Allah, meunyak yo keu Allah. Ilmu fikih, meunyak taturi ibadah, meunyak menghalangi tanyoe daripada perbuatan maksiat. Ilmu tasawuf, meunyak gleh até daripada penyakit iri, dengki, takjub, ria, takabur. Geutanyoe uroe nyoe taudép até, Teungku meutuah, hana teutu'oh ban até. Asai gob kaya, asai gob seunang, laju susah geutanyoe. Gob bloe moto, tanyoe meukhot-khot, na reutôh ék gula. Padahai nyang bloe moto gob. Aléh pakon brok that até tu. Karena ileumèe agama kureueng, mak meutuah berbahagia. Oleh karena demikian, meunyoe beutôi cinta keu Nabi, sayang keu Nabi, jak beuet. Ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuk jak beuet. Meunyoe ingin syafaat Rasulullah, ingin berjumpa dengan orang kita cintai, Nabi cinta keu geutanyoe, Nabi sayang keu geutanyoe. Uroe nyoe bukti sayang hana sayang, eu ju ureueng, item jak beuet meunyak sah seumayang, item jak beuet meunyak ituri Allah, nyan ureueng cinta keu Nabi. Ureueng nyang han tem jak beuet, ureueng nyang benci keu Nabi, walaupun keudeh hana geupeugah. Karena pakon? Geutem keubah buet nyang neuyue lé Nabi tu. Nyoe nak seutôt ju gampông ureueng-ureueng nyang benci keu Nabi, ureueng han tem jak beuet. Karena ureueng nyang paleng geubenci lé Allah, ureueng-ureueng nyang bodoh deungon ilmu agama. Ayah-ayah lôn, mak-mak, ayah-ayah lôn nyang geubri aneuk dua lhèe lé Allah, kadang-kadang limong aneuk. Uroe nyoe jeuet bergembira droeneuh ayah. Pih tem maté geutanyoe lé Allah Taala. Maka jih lôn mak bak saboh uroe lôn teumé sidroe ureueng nyang sayang kasih sayang keu aneuk, donya akhirat sayang. Jadi na sidroe ureueng syik meunoe mi. Aneuk geuna ibeue bak lôn sidroe. Tujoh awak nyan lam keuluwarga, limong agam dua inong. Man tujoh bak dayah. Jadi bak siuroe geuundang kamoe pesta perkawinan. Geuundanglah kamoe mak pajoh bu geutanyoe geuidang, hana pajoh Perancis. Sabab tanyoe nyoe kamoe dari Perancis mandum. Gurée-gurée hana yum lé gampông. Peugöt 30 ayah teuh, teungku-teungku imum pajoh bu sirak jak boh inan bak. Han taidang teungku lé. Kamoe dari Perancis, ata kafé teuma. Jadi kamoe hana geudang. Geudang mak meutuah, hana geuboh Perancis. Até kamoe abéh pajoh bu mak meutuah rab abéh geukheun lé ayah. Geupeugah haba ngon kamoe mak. Até geupeugah haba nyan meulék-lék mata karak rui mata. Geukheun, "Teungku, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lôn limong aneuk, tujoh aneuk, dua inong, limong agam. Lôn ka beurhasil, Teungku, man tujoh aneuk lôn bak dayah. Buet lôn mita péng u Gli, lôn mita péng bibit ôk lak theun taron meunyoe macam-macam, lôn jok péng u dayah keu aneuk. Kareuna aneuk titipan Allah amanah, bék sampai lôn meuhalangi tamong syeuruga Allah singoh gara-gara aneuk." Nyan ban ureueng syik lôn. Na mantong sidroe dua aneuk ayah nyang sayang keu aneuk donya akhirat. Geutanyoe uroe nyoe hana lé mi. Donya agak sayang keu aneuk. Jok sikula, beuna pangkat, beuna jabatan, beuna keukuasaan, beukaya, tapi péng cu. Nyang keu nyan aneuk. Nyang keu nyan aneuk. Aneuk nyang pulok lam nuraka amang ayah. Nyoe miang lé uroe nyoe. Jeuet keu keupala sikula, keupala ceumeucu. Jeuet keu keupala SMA, keupala SMA ceumeucu. Jeuet keu keupala dinas, keupala dinas ceumeucu. Jeuet keu keupala peunjara, keupala peunjara ceumeucu. Peue keupala lom? Asai jeuet keu keupala mandum tukang pajoh péng hareuem. Nyan aneuk neuk banggakan berhasil. Gagal. Gagal. Péng habéh, teungoh peusapat péng nyang ka leupah habéh 500 juta untuk bloe nuraka ngon aneuk dua neuh. Preh maté lam nuraka neuduek. Pakon? Neudidik aneuk untuk jeuet keu musoh Allah. Kon neudidik aneuk menjadi orang-orang yang dikasihi Allah. Nyoe mak meutuah berbahagia. Nyang keujeuet mak meutuah, meunyoe na ureuëng geubri keusadaran kadang-kadang di donya kon ka geuklik mak. Bak kamoe na keujadian. Ureuëng tuha mak geuklik teungoh malam, geupeugah ceurita lé aneuk geuh. Geulum lé aneuk geuh. Sadar geuh. Geukheun mak meutuah ngon basa Aceh, geukheun lam teungoh malam. Geupike hana ureuëng deungoe. Ya Rabbi, teukeudi malam nyoe lôn neucok pulang, ya Allah. Bék ilée neutanyong teuntang aneuëk lôn limong, ya Allah, teuntang agama, ya Allah. Bék ilée neutanyong teuntang peurumoh lôn kiban iéleumé agama, ya Allah. Lôn seundiri han sanggob lôn jaweueb peurtanyaan malaikat Droen, ya Allah. Geuklik mak meunyeusal kareuna droe geuh bangai, peurumoh bangai, aneuëk bangai. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyang meunjadi peunghuni syeuruga Allah. Tobat, meunyeusal atas keusalahannya. Uroe nyoe padub droe ureuëng na geuklik, teuingat keu aneuëk meulimong meusaboh hana bak beuet, padub droe na ureuëng klik teungku. Neuklik jeuet hana uroe nyoe. Di akhirat payah klik rot ie mata darah dikala droeneuh meunjadi peungkhianat-peungkhianat. Kareuna aneuëk adalah amanah, hana taba bak amanah Allah, bak geuyue lé Allah, nyan peungkhianat geukira. Oleh karena demikian, mi ayah berbahagia, insya Allah tameulakée doa bak Allah, geutanyoe nyoe bandum akan maté, mi. Tanyoe mak meutuwah tamaté, óh watée tamaté, tanyoe lam kubu mak meutuwah geupeugah lé Abu Bakar Siddiq, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Tanyoe meuninggai mak meutuwah, lheueh geutanom, lheueh geuseumanoe geupeukafan geuseumayang. Hana amal saleh mak, faka'annama rakibal bahra bila safinah, peureuseh lagée ureuëng langue laôt hana bot, jeumeurang laôt hana bot, hana kapai, lham teungoh laôt. Cuntoh tajak keudeh Banda Aceh. Trok ulée lé, trok ulée lé mi. Nyan trok ulée lé taék kapai ceupat dan kadang kapai lambat. Bagi ureuëng-ureuëng nyang neuk jak u Sabang. Itanyoe hana taék kapai ceupat, hana taék kapai lambat. Talangue ju ngon jaroe. Nyan trok teungoh laôt fayaghriqu gharqan, buhuk teunggelam maté teungoh laôt nyan. Nyan ban seungsara ureuëng lam kubu mak. Meunyoe hana amal saleh. Nyoe keuh peunteng that mak di donya tabeuramal saleh. Han geukheun amal saleh meunyoe tapeubuet kon ngon iéleumé. Ureuëng nyang peubuet ibadah kon ngon iéleumé, hana geukheun taatan, geukheun maksiatan. Sidroe ureuëng seumayang hana jitu'oh tata cara seumayang. Teuh rukun qalbi, teuh rukun qauli, teuh rukun fi'li, teuh kasad, ta'rad, ta'yin, sapeue hana jiteupeue. Seumayang, seumayang. Nyan yusamma maksiatan. Geupeunan seumayang nyan maksiat, kareuna kon lagée geuyue. Geutanyoe nyang peubuet asi, orang berbuat maksiat. Tapeubuet ibadah kon untuk geubri rahmat lé Allah. Laknat Allah meurumpok kareuna iéleumé hana mak meutuwah. Nyoe cukup seudeh mak. Payah taklik tarot ie mata darah lam kubu, neupeuteungoh lé, "Ya Allah, lôn nak mita iéleumé." Keupeue lom lam kubu hana manfaat lé mak meutuwah. Nyoe jinoe aju tanyoe aneuëk peupeunoh majelis-majelis ilmu. Meunyak geuh akhlak aneuëk, meunyak jroh, sebagaimana i donya meusapat-sapat ngon aneuëk teuh, beumeusapat singoh lam syeuruga Allah, bék saboh saho geutik lé Allah Subhanahu wa Taala, bahkan sapat lam apui nuraka. Nyoe mi. Nyang keudua, aneuëk nyang saleh, nyoe pih cukup peunteng. Kareuna aneuëk saleh nyoe nyang bantu tanyoe mi. Bak watée meuninggai, lheueh geuseumanoe geupeukafan seumayang, aneuëk dai imum mak. Kok bahagia ureuëng syiek meunyoe aneuëk jeuet keu imum. Kareuna doa aneuëk mustajabah mak geutueng lé Allah Taala. Gara-gara doa aneuëk geutueng, doa-doa jamaah mandum geutueng lé Allah. Nyan ban beureukat doa aneuëk nyang saleh. Dibaca doa, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha," iklik rot ie mata mak. Geupeuamphon desya mak, nyan ban saboh hikmah nyang peurtama. Nyang keudua, tanyoe teutabah bak Allah lam kubu gohlom teuntée seunang kareuna salah, geuazeueb lé Allah. Ikirém doa mak, sikureueng-kureueng that lheueh seumbahyang ibaca Fatihah, ibaca Qulhu meusiplôh goe, ini pahala beutrok pahala keu mak lôn keu ayah lôn. Meunyoe ayah lôn gét neutamah, ya Allah, beugét. Meunyoe hana gét kareuna azeueb desya ngon droe neupinah azeueb, ya Allah. Nyan ban mak meutuwah cinta, sayang sidroe aneuëk keupada mak, keupada ayah. Nyoe mi aneuëk nyang tabanggakan. Han rugoe tabah péng di donya, tabah péng tajok keu aneuëk. Leupie kubu dan geupinah azeueb beureukat aneuëk nyan mak. Meuhan teuk geuazeueb sabe-sabe kareuna salah teuh. Aneuëk ibaca Yasin, iseudeukah, nyang pat seudeukah dua aneuëk, aneuëk yatim 200, 100 ribée, beutrok pahala keu mak keu ayah lôn lam kubu. Nyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Kok bahagia mak ngon yah. Itanyoe kon aneuëk tukang meu'en chip, aneuëk tukang pajoh sie bui. Nyan maken jih meu'en chip, maken culok teungoh nuraka lam kubu ma kubu yah. Nyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Beuneupatéh ureuëng syiek lôn berbahagia. Ibaca mak. Nyang pulang malam-malam Jumat, malam mustajabah doa. Khamsatu awqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa, malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, dua malam, malam uroe raya. Geutueng doa lé Allah. Ibaca Yasin mak, ibaca surah Kahfi, Samadiyah, kubu mak nyang seupôt peungeuh, mak teungoh geuazeueb geupinah azeueb. Geukheun lé Allah malaikat, malaikat lôn piôh, aneuëk teungoh ibaca Yasin. Malam Jumat mi. Taqabbalallahu minna wa minkum. منا ومنكم تقبل الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Nyoe mi aneuk mak. Leupie kubu mak. Uroe nyoe mak jeuet hana neupeureulée aneuk nyan mi. Neupeureulée aneuk nyang puwoe péng keudroe, nyang peugöt rumoh keudroe, jeuet uroe nyoe mak. Tapi singoh aneuk saleh nyoe tabutuhkan mak. Dikala tanyoe buet i donya kadang-kadang le salah, geuazeueb lé Allah. Ureueng laén hana teuingat keu geutanyoe mi. Uroe nujoh paleng-paleng ijak jak meudoa, nyan pih hana ikhlaih. Kadang-kadang ureueng nyang meudoa meu-ék tan geurhah tu. Seumayang tan jak baca doa geutanyoe pajan trok doa teungku meukeurok han geutueng lé Allah Taala lé geutanyoe. Tapi meunyoe aneuk saleh hana mak, i mata jih rot. Deuh sabe teuh meudoa baca Yasin, deuh mak, deuh ayah. Beureukat ayah dan poma, hingga aneuk nyan uroe nyoe mak meutuwah ituri ureueng dan geuturi lé ureueng. Nyoe mi meutuwah beubahgia. Han ék balah jasa mak iklik lé, ya Rabbi, han ék lôn balah jasa ureueng syik lôn nyang ka geudidik lôn, geubina lôn. Lôn han beurhasil meunyoe kon geubimbéng lé ureueng syik lôn dari ubeut. Teuklik sabe teuingat keu mak keu yah, hana putôh-putôh teuingat kana jasa mak, jasa ayah. Han ék taboh yup. Teukeudi tanyoe kaya dari inoe, di Lueng Bimba nyoe sampoe Banda Aceh kaya teuh. Taneuk balah jasa mak, mak nyoe pat hareuta lôn keu droeneuh mandum, gohlom tapeutrok hak mak teungku. Rayeuk that jasa poma teungku, leubeh-leubeh watée mak geuwoe bak Allah. Doa sangat diharapkan pada aneuk nyang saleh. Han lahé aneuk saleh mak, meunyoe kon bak dayah mak meutuwah nyang beubahgia. Oleh karena demikian ayah-ayah lôn, mak-mak lôn nyang lôn tuan muliakan, sibrok-brok geutanyoe mak meutuwah, sijeuheut-jeuheut geutanyoe, hana lé meudua boh beuna neuk bak dayah mi. Nyak na soe kirém doa mi meutuwah beubahgia. Nyak na soe bantu teutapék mata mak. Meuhana pun harab mak seungsara luar biasa lam kubu. Bantuan demi bantuan hana trok. Igob aneuk meuseudeukah, igob aneuk ikirém doa, geutanyoe seupôt kubu hana soe bantu karena aneuk hana tajok bak didikan agama mak meutuwah beubahgia. Lé baca Yasin han sép 'oh na iléng dok jaroe meudoa keu mak ngon keu yah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mi, dengan berakhirnya doa aneuk nyang soleh, berakhirlah acara geutanyoe bak malam nyoe. Cuman sigohlom tanyoe meuseulaweuet bèk ôk keu beureukat, bèk tawoe lé. Mudah-mudahan ngon syafaat Rasulullah singoh beuneubri syafaat geutanyoe mi deungon beureukat seulaweuet geutanyoe. Man sigohlom nyan lôn peugah peunutôh beu. Ileumèe nyang ka geutanyoe mita, nyang geutanyoe teumé nyang ka na lam dada geutanyoe, baik lewat dakwah, lewat ceuramah agama, lewat majelis taklim, dayah, lewat khutubah Jumat bagi ureueng agam. Ileumèe nyang ka na lam dada geutanyoe jituntut lé ileumèe dua peukara. Ikheun lé ileumèe, "Ho gata po ileumèe, lôn tuntut bak gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu, nyang keudua, ajarkan keupada ureueng laén." Insya Allah mulia tanyoe donya dan akhirat. Tapi seubaliknya, ileumèe nyang na lam dada geutanyoe hana ta-amai ileumèe nyan dan hana tapeurunoe keu gob, maka ileumèe nyang na lam dada geutanyoe jilaknat tanyoe po ileumèe. Apabila ka keunong laknat bak ileumèe droe teuh, preh, ceulaka dan binasa. Oleh karena demikian, neukheun amin beurayeuk sigoe mi beuh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, neubri kamoe bandum nyang hina nyoe, ya Allah. Nyang ka teuduek-duek nyoe ureueng nyang bangai, ya Allah. Ureueng nyang seulalu beureubuat dosa ngon Droen, ya Allah. Neubuka kunci pintoe até kamoe, ya Allah. Neubuka kunci pintoe até kamoe, ya Allah. Neubuka kunci pintoe até kamoe, ya Allah. Beujeuet keu ileumèe nyang kamoe teumé nyoe, ileumèe barakah, beurôh kamoe amal, ya Allah. Mudah-mudahan menjadi ahli syurganya Allah. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.